dozlogrdio ribaru Palunku njegov bijedni život. Živio on sam na pustome morskome kraju i hvatao povaz dana ribe na koštanu udicu, jer se za mreže u onome kraju još nije znalo. Kakav li je ovo bidni život? Govorio Palunko sam sebi. Šta ujutro uvatim, to uveče poidem. I nema nikakve radosti za mene na ovome svijetu. Bijaše pak dočuo Palunko da imade po svijetu bogatih župana i gavana silnika što žive u slasti i lasti, u zlatu i u raskoši. Uvrtio si dakle Palunko u glavu, kako bi on jednom takovo bogatstvo vidio i u njem poživio. Zato se on zarekne da će 3 dana sjediti u svom čunu na morskoj pučini i riba hvatati neće, ne bi li mu ovaj zavjet pomogao. Tako Palunko sjedi 3 dana i 3 noći u svom čunu na morskoj pučini. 3 dana sjedi, 3 dana posti, 3 dana ribe ne hvata. Kad 3. dan istom počelo svitati, ali se iz mora izdigne srebrni čun, a na njem zlatna vesla, a u čunu, kao kraljevna jasna, sjedi blijeda zora djevojka. 3 si dana čuva život moj ribicama, a sami reci, šta hoćeš da ti lipo učinim? Pomozi me iz ove bide i ovoga pustoga života. Šta ujutro uvatim, to uveče poidem. I nima za mene nikakve radosti na ovome svijetu. Nima. Hajde kući, naći ćeš šta ti triba. Kako rekla, tako propala sa srebrnim čunom u. Kad on dokuće, al pred njega iziđe sirota djevojka. Eno mi mati umrla, nikog na svijetu nimam, uzmi me za ženu. Palunko. Ne zna sad Palunko što da uradi. Bože moj, je li ovo srića šta mi šalje zora divica? Vidi Palunko da je ono bijedna sirotinja kao i on, ali opet se boji ne bi li krivo učinio i svoju sreću proigrao. Zato pristane i uze onu sirotu za ženu. A ona, kako bila umorna, leže i spavaše do drugoga dana. Jedva Palunko dočekao drugoga dana, da vidi kakova će ono sreća da nastane. Ali drugoga dana nije ništa bilo, nego kad Palunko uze udicu da ide u ribu, žena ode u planinu da bere lobodu. Vratio se uvečer Palunko, vratila se žena, te uz ribu i nešto lobode večerali. Majko moja, ako je ovo sva srića, a onda sam moga i bez nje biti. Kad prošla večer, sjela žena uz Palunka da mu krati vrijeme, da mu priča priče. Priča ona o gavanima i carskim dvorima, o zmajevima što blago čuvaju i o kraljevni što u vrtu biser sije, a alem žanje. Dan za danom prolazio, prošla godina, prošle 2. Već im se i sinak rodio. Nazvali ga Vlatkom Malim. Sve ljepše ona priča, a sve teže čeka Palunko, dok mu jedne večeri ne dogrdjelo. Te kad se žena raspripovjedala o golemu bogatstvu i raskoši kralja morskoga, skoči gnjevan Palunko, ščepa ženu za ruku i reče: Znaš šta? Sad je dosta. Sutra me ujutro vodi do dvora od morskoga kralja. Reče ona njemu da ne zna gdje su dvori morskoga kralja, ali Palunko jarostan izbije ženu i zaprijetio je da će je ubiti ne odali mu tajnu vilinsku. Nisam ja vila, ja sam ti jadna žena koja čarolije ne zna. A šta tebi pričam, a to mi srce kaziva da ti gušte učini. Još se više novo razjario Palunko. Gdje se tako varao za 2 duge godine? Te gnjevan zapovjedi ženi da sutra prije zore pođe s djetetom morskim žalom na desnu stranu, a Palunko će poći na lijevu i da se ne vraćaju dok ne nađu puta do morskoga kralja. Išla tako žena sa djetetom, malim Vlatkom. Išla za 7, išla za 2. Nigdje ne nalazila puta do morskoga kralja. Umorila se već jadnica kruto, te jednog dana zaspala na kamenu uz more.
Kad se probudi, al nestalo čeda, nejakoga Vlatka. Koliko se upropastila, ukočile se suze na srcu, a od velike se žalosti prekinula riječ, te ona onijemila. Vratila se sirota Njemica uz obalu morsku i stigla kući. Sutradan došao i Palunko. Ne našao puta do morskoga kralja, vratio se jarostan i bijesan. Kad on u kuću, al nema čeda Vlatka, a žena nijema. Ne može da mu kaže što se slučilo, nego sva propala u tuge. Riješi sele Palunko, opet svoj zavjet iskušati, te se jednog jutra opet poveze na more. Na moru 3 dana sjedi, 3 dana posti, 3 dana ribe ne hvata. Kad 3. dan pred njeg iziđe zora djevojka. Priča njoj Palunko što se slučilo i potuži se. Šta si zaželi, još ću ti jedan put pomoći. Ali u Palunka samo jedna luda pamet, tako i ne zatraži ništa drugo nego ovo. Molim te, svitla zora divice, pokaži mi put do morskoga kralja. I opet ništa ne reče zora djevojka. Kad o mladom misecu stane dan svitat, sidni u čun, čekaj vitar i otiđi vitrom prema istoku. Odniće te vitar do ostrva, do Bujana, do kamena, do Alatira. Tamo ću te dočekati i put ću ti do morskoga kralja pokazati. Lijepo zora djevojka Palunka dočekala, lijepo ga uputila. Pokazala mu gdje do ostrva na moru pliva kolo mlinsko. A Palunko radostan učun sjeda i poveze se do kola mlinskoga, te ovako mlinskom kolu progovori. Kolo vrta na vrta ili do jaza mrtvoga ili do kralja morskoga. Učini se vir u moru, učini se vir strahovit, vir dubok, utegnu vir Palunka, zakruži Palunkom kao tananom šibicom i spušta ga do silnih dvorova kralja morskoga. Još Palunku ušima šum morski, ali već se on našao na krasnome pjesku, na sitnome pjesku od suhoga zlata. Misli Palunko da je ono poljana kolika je, ali ono bila velika dvorana kralja morskoga. A na kraju, na drugom kraju, uživa i počiva kralj morski. Pružio se uz laćani pjesak. Pomahnitao Palunko od puste radosti. Učinilo mu se kao da se vinca nakitio. Zaigralo mu srce, pljeskao u dlanove. Baš si mali lakonogja. Reče morski kralj i skine vrhu sebe granu bisera te Palunka dariva. Zapovjedi zatim morski kralj, te iznijele vile pomorkinje na zlatnim pladnjima jela biranoga i pića medenoga. Kad Palunko odručao, pita njega kralj morski. A jesi li se ti još čega zaželija, momče, a? Kad me baš pitaš, kralju morski, a zaželija sam da mi je dobar pijat varene lobode. Začudio se ovome kralj morski, ali se onda dosjetio te se nasmijao. I Palunku govorio. Brajo, draga ti je u nas sloboda. Draža nego biser i bisernjak, jer je od nas daleko do nje, znaš? Al, kad si se baš zaželija, poslaću vilu preko morku i doniće ti iz kraja lobode. Al ti se meni još 3 puta pribaci. Vidi ga, vidi ga. Kako je Palunko radostan, ništa ovo nije njemu teško. Zaleti se Palunko po zlatnome pjesku, prebaci se vješto 1, pa 2, pa 3 puta kao vjeverica, a morski kralj i sva čeljad grohotom se nasmijali toj vještini. Al se najslađe nasmijalo neko dijete nejačko, a bio to kralj mali.
Sjedi mladi kralj u zlatnoj kolijevci, u svilenoj košuljici, a djetetu u ruci zlatna jabuka. Kad se Palunko prebacio, a mali se kralj onako slatko nasmijao, oglednu se Palunko na njega. Poglednu maloga kralja. Prenerazi se Palunko. Ono je sinak njegov nejaki, Vlatko mali. Smrknu se Palunko onim časom i kad je ostao nasam s djetetom, malome kralju prišapnuo. Ajmo, sine, da pobigneš ćaćon. Al Vlatko bijaše čedo sasvim nejačko. Ma nisi mi ti, ćaća, ti si onaj ludi šta se pred morskim kraljem pribacuje i čini tombule. Ujede ovo za srce Palunka. Od srdžbe bi svisnuo. Dobro. Nagovorit ću ja njega kako god, samo da sa mnom utekne. Dok ovo tako bijaše, dotle žena Palunkova u kući samovala i tugovala. Prve večeri na ognjištu oganj podržavala i večeru varila, ali Palunka nije dočekala. Drugog dana čun uzela, otisnula se na more debelo, a ništa ne ponijela doli udice i tankih dvojnica. Luta i tumara morem, dok je more ne nanese do jednog dalekog mjesta. Kad mjesec visoko na nebo, a žena o ponoći u more neznano zaplovila, te nasred mora udicu spustila. Zapovjedi te iste večeri mali kralj Palunku da mu noćas splete dobre vođice od svile. Znaš šta, sutra ujutro kad se probudim, prva stvar što ćemo napraviti, zavezat ću te za kolice, onda ćeš me vući po pržini. Spava sva čeljad, spava morski kralj, spava kraljić objesni. Sam Palunko budan, vođice plete. Kad spleo, jake bijahu ono uzice. Tihano pošao do kolijevke gdje mu sinak tvrdo spavaše. Provukao uzice kroz žbice od kolijevke, svezao kolijevku sebi na leđa, te pošao da utekne sa sinom. Tiho Palunko prolazio zlačanim pijeskom. A kad došao gdje stoji more ko zidovi, ništa ne oklijeva Palunko, nego zapliva u more sa djetetom. Pliva Palunko, pliva, al što može jadan ribar preplivati gdje mu leđa još pritisnuo mali kraljić sa zlatnom jabukom i njegova kolijevka od zlata? Kad je Palunko već posve iznemogao, a ono još te osjetio, kvrcnulo nešto o zlatnu kolijevku, zapelo nešto o žbice kolijevci. Kako zapelo, tako ljuto hitro potezati stalo. Kad žena posjetila da je udica zapela, a ona radosna svu snagu skupila, vuče i poteže, kako ne bi veliko glubina izgubila. Kad bliže dovukla, izdigle se iz mora najprije zlatne žbice od kolijevke, pa onda se pokazalo dijete sa zlatnom jabukom. A kad najposlije izišla iz more glava Palunkova, radosna žena uskliknula. Kako je ono mali kraljić svoju majku ugledao, odmah se za nju dosjetio. Zagrlilo dijete majčicu objema ručicama. Ispade mu jabuka od zlata. Propade jabuka u more, propade do dna morskoga, do dvorova kralja morskoga. Probudi se morski kralj, ruknu ljutito, skoči isna sva čeljad po dvorani. Podigoše potjeru za njima. Veslaju Palunko i njegova žena. Veslaju što im snaga daje, a za njima pustila se hajka. Šibaju za njima morske djevice. Lete začunom hitre preko morke. Valja se za njima more uzburkano maše. Vije bura za oblake. Sve se bliže oko čuna hajka sklapala. Stisnula Palunka strava od propasti, pa u smrtnoj stisci povikao. Molim te, svitla zora divice, pomozi me. Izdignula se iz mora zora djevojka. Palunka ugledala, al ne pogledala. Malo kraljića pogledala, al ne darivala. A vjernoj ženi hitar dar darivala. Rubac vezeni i iglu pripadajući. Od rubca se bijelo jadro podignulo, a od igle kormilo se stvorilo.
napelo se na vjetru Jadro. Sjeva čunak preko sinjeg mora, kao zvijezda preko neba plavoga. Naletio čunak do obale, preletio preko bijelog pruda i udario o hridinu. Palunko sa ženom i djetetom našli se na prudu pred svojom kućicom. Kad one večeri lobode večerali, što je bilo, sve zaboravili. Pa da nije za one dvojnice, niko ne bi ovo već pamtio. Nego tko god u dvojnice dune, to mu krupna svirala dudi o Palunku ovako. Čudo ludo Palunko, na dno mora propao, ljutog jada dopao. A sitna svirala ženu spominje. Sini, sini zorice, evo nove srećice, da je 3 put potopljena, izbavi je vjerna žena. Tako širom svijeta pričaju dvojnice.